Diolch yn fawr, Llywydd, ac um, o'n i ddim yn mynd i ddilyn yn am rai fi ddeud, ond fel rhywun sydd yn pregethu ar y Sul mewn capeli angydffurfiol, o'n i hefyd yn mynd i dalu teyrnged i William Williams Pantycelyn, Llanymddyfri, Sir Gyfyrddin, un o'n prif hymynwyr ni. Ganwyd o 300 mlynedd yn ôl i ddydd Sadwrn yma sydd yn dod, un o arweinyddion diwygiad Methodistiaid yng Nghymru. Ysgrifennodd tua 820 o emynau Cymraeg, gan oedd y mwyafrif torraeth helaeth o'r boblogaeth ar y pryd yn uniaith Gymraeg, ac rhyw 120 o emynau Saesneg, Bread of Heaven, Cwm Rhondda, yr un mwyaf adnabyddus, ac wrth gwrs mi fydd e honno yn cael ei bloeddio allan yn Stadiwm y Principality y dydd Sadwrn yma. Erys torraeth o farddoniaeth fendigedig yn ei emynau Cymraeg, fel Iesu, Iesu, rwyt ti ddigon, rwyt ti'n llawer mwy na'r byd. Da ni gyd wedi dysgu honna yn yn ysgolion Sul ac un arall, Pererin wyf, mewn anial dir yn crwydro yma a thraw. A'r fendigedig, pan ych chi'n poeni, poeni am rhywbeth neu teimlo ychydig bach yn isel, mi daflai maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwyfol oes, euogrwydd fel mynyddoedd byd drin ganu wrth dy groes. Felly y Sadwrn yma, tra fyddwn yn bloeddio hen wlad fy nhadau, calon lân, ac ie, bread of heaven, wrth yrru ein harwyr rygbi ymlaen i fuddugoliaeth haeddiannol dros ryw fobl dros Glawdd Offa, cofiwch am ben-blwydd William Williams, Pantycelyn.